Цы ис, ӕвӕдза, зӕххы къорийыл абарӕн нӕ кадджын, дзуарджын, фӕрнӕйдзаг хӕхбӕстимӕ? Цавӕр адӕмыхатт ис ӕрывӕрын сӕ ӕгъдау, ӕфсарм, лӕгдзинад, уӕздандзинадмӕ гӕсгӕ нӕ намысджын фыдӕлты фарсмӕ? Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ, сылгоймагӕй-нӕлгоймагӕй, хистӕрӕй-кӕстӕрӕй, куыд кадджын ӕмӕ ӕгъдауджын цард фӕкодтой ирон адӕм ацы сыгъдӕг ӕмӕ тызмӕг хӕххон уавӕрты. Ууыл хъуыды кӕнгӕйӕ ӕмбарыс, абон змӕст дуджы нӕ адӕмы фылдӕр хай хӕхбӕстӕй куы адард ис, уӕд ма нын кӕй баззад иунӕг фӕрӕз нӕ ирондзинад бахъахъхъӕнынӕн. Фыдӕлты цардуаг ӕмӕ ӕгъдау сӕ тыхы куы уыдысты, сӕ лӕгдзинад кадджыты заринаг куы уыд, сӕ удварнӕй зӕдты ӕмсӕр куы уыдысты, уыцы замантӕ мысын, ӕгъдӕутты арф мидис иртасын, зӕрдыл сӕ дарын, ног фӕлтӕртӕн сӕ зынаргъ хӕзнайау фӕдзӕхсын. Уыцы арфиаг хъуыддаг саразын ӕрыфтыд йӕ зӕрдыл нӕ буц хистӕртӕй иу, Будайты Базиты Олгайӕн дӕр. Абон Олгайыл цӕуы 93 азы, цӕры Дзӕуджыхъӕуы, фӕлӕ тынг хорз хъуыды кӕны йӕ райгуырӕн хъӕу Задалесчы цы рӕсугъд уӕздан цард ӕрыййӕфта, уый. Афтӕмӕй 2012 азы рацыд Будайты Базиты Олгайы чиныг «Базитӕ». Уый у йе стыр лӕвар канд йӕ мыггагӕн нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстонӕн. Чиныджы рацыды фӕдыл Базиты мыггаг куывды ацыдысты сӕ фыдуӕзӕг Задалескмӕ. Ӕмӕ уым хъӕуы сыгъдӕгдӕр бынаты Задалесчы Нанайы кувӕндон музейы Базиты абоны кадджындӕр хистӕр Уӕлга бафӕдзӕхста кӕстӕрты дзуарыл ӕмӕ нын уым радзырдта йӕ мысинӕгтӕ йӕ хъӕубӕсты царды тыххӕй. Хуцауӕй хестӕр неке, ма ин табу уӕд. Изӕдӕй дӕр, идауӕгӕй дӕр, дзиуарӕй дӕр, еугурӕй дӕр ӕнцӕ Хуцауи сконд. Адӕн куд ӕнцӕ Хуцауи сконд, Изӕдтӕ ма идаугутӕ дӕр хеуотӕнцӕ. Ма си алкӕмӕ дӕр ес фӕйнӕ хуарздзийнади. Еци хуарздзийнӕдтӕй ба адӕнӕн хай кӕнун куд фӕраза ма куд хай кӕнуй, гье уотӕ изолдӕр дӕр куд кӕна, гье уӕхӕн амонд уӕд. Нана хъӕбӕр берӕ адӕн дӕ базудта, мах ирон, дигорон адӕн дӕу фӕрци исӕнтӕстӕнцӕ. Ӕма ци дуйнеймӕ бацудтӕй, еци дуйнейи хуарзӕнхӕ дӕр уӕд дӕ фӕдбӕл ду ке сгъомбӕл кодтай, етӕ ба фуд ивулд, ивулдӕй ивулддӕр куд кӕнонцӕ, еунӕ Хуцау син хеуой ба аккаг кӕнӕд. Кадӕр си кумӕдӕр цӕуа, сугъзӕрийнӕ лӕгти изӕд ӕ рахес фӕрсти цо. Ка не здӕха рахесмӕ здӕха ӕгасей дӕр ма хуӕрзӕмбӕлӕг фӕууис ма алке над дӕр ӕхе фӕндон уадзӕ. Бирӕ арф куырыхон хъуыдытӕ бахаста Базиты уӕздан хистӕр Олга йӕ чиныгмӕ. Уыцы хъуыдытӕ сты ӕнустӕм фӕндагамонӕг, чи сӕ кӕса, уыцы ног ӕмӕ ног фӕлтӕртӕн. Ӕгъдау ӕмӕ мадӕлон ӕвзаг сты фидар баст. Зӕххы цъарыл ис тынг бирӕ адӕмыхӕттытӕ, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр ис сӕхи ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ уагӕвӕрдтӕ. Мах ӕгъдӕутты хуызӕн никӕцы адӕммӕ ис. Бирӕтӕ сыл сӕ цӕст ӕрӕвӕрынц ӕмӕ нын сӕм бабӕллынц. Не гъдӕуттӕ сты нӕ нӕртон фыдӕлтӕй баззайгӕ стыр хӕзнатӕ, ӕмӕ сӕ хъӕуы цӕстыгагуыйау хъахъхъӕнын. Хорз лӕгтӕ дзы уыди, уыдон мӕ бон у ранымайын дӕр. Уыди дзы Текъойты Сӕрӕби, рухсаг уӕд, Хъӕлысты Смале, рухсаг уӕд, уый дӕр, Цагъаты Хангери, уый дӕр рухсаг уӕд, стӕй Цакъоты Хъӕрӕсе, стӕй Цакъоты Сандыр. Уӕдта кӕй ӕрӕййӕфтон, уыдонӕй ма Дзансолти Темырци, уый дӕр кадджын уыди Хъарданти Заур, Батырбег Хъарданти. Йӕ хӕдзар хъӕуы нымады лӕгтӕ чи уыди, уыдон уыдысты. Тынг хорз лӕгтӕ уыди, ӕз кӕй ӕрӕййӕфтон, уыдонӕй. Кӕрӕдзимӕн дӕр афтӕ ӕххуыс кодтой, кӕрӕдзимӕн. Ӕрмӕст зиу нӕ, фӕлӕ гыццыл хъуыддаг ӕм куы уыди хӕдзары, уӕддӕр ӕм хъуамӕ сыхаг фӕкастаид, феххуыс ын кодтаид ӕнӕзӕгъгӕй дӕр, ӕнӕзӕгъгӕй. Зиу куы уыди хӕдзар, чи хӕдзар кӕны, чи исты хъуыддаг аразы, уӕд ын сыхбӕстӕй, хъӕубӕстӕн дӕр зӕгъгӕ дӕр нӕ кӕнид, афтӕмӕй кӕрӕдзи афтӕ нымадтой. Мама зиу кӕмӕ уыди, уымӕн йӕ сыхӕгтӕ хуын дӕр ма бахастой, хуын, дӕ зиууӕттӕн дын. Уӕддӕр мӕ бон феххуыс нӕу, фӕлӕ дын сын уӕддӕр зӕгъгӕ фӕйнӕ назӕни ӕрбахастон. Ахӕм ӕгъдӕуттӕй кӕрӕдзимӕ афтӕ фидар ӕз кӕй ӕрӕййӕфтон мӕхи хъӕуы, уыдоны дзурын, фынгыл дӕр хъӕуы ӕгъдау. Цыфӕнды стонджы куы мӕлай, уӕддӕр хъуамӕ фынгыл бадджытӕ дӕ ма бамбарой, дӕумӕ хӕрын цыди, уый. Ӕфсӕрми куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕздан, уӕзданӕй дӕ гуыбын бафсад. Нуазын дӕр афтӕ. Иуӕй-иутӕ цыдӕриддӕр ӕм раттынц, уыдон ӕппынтӕй баназынц, ма уый уыди тынг худинаг, тынг. Стӕй ма уыди, махмӕ кӕй зонын, уыдон хӕдзармӕ лӕгмӕ хонӕг ӕрбацыди чындзӕхсӕвы кӕнӕ куывды, уӕд ын хӕдзари ӕфсин йӕ фӕстӕ ӕрвыста ӕртӕ чъири. Ома, мӕнӕй дӕр дӕм хай ис, мӕ дын хъуамӕ ӕз мӕ лӕгӕн ӕгъдау искӕнон, зӕгъгӕ, уыцы хуызы. Ома, кӕрӕдзимӕн куыд ӕгъдау лӕвӕрдтой, уый афтӕ уыди. Задалесчы хъӕуы ахӕм кадджын хистӕрты къухы цы фӕлтӕр хъомыл кодтой, уыдон ӕмхиц уыдысты фыдӕлты алывӕрсыг культурӕмӕ. Хорз арӕхстысты архайын йӕ алы хайы дӕр, ӕххӕст кодтой арф мидисджын ирон ӕгъдӕутты ӕппӕт домӕнтӕ, хи дарыны уагӕвӕрдтӕ. Бинонты хсӕн дӕр ӕмӕ ӕхсӕнады мидӕг дӕр. Алчидӕр бӕллыд ирондзинады хуыздӕр миниуджытӕм, ӕфсарм, уӕздандзинад, хиуылхӕцындзинад, лӕгдзинадмӕ. Алкӕмӕн дӕр йӕ сабибонты уарзын кодтой ирон аивад, ирон кӕфтытӕ, цӕгъдтытӕ, адӕмон сфӕлдыстад. Алцыдӕр уыд, ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ хистӕртӕй гӕнгӕ у. Мад ӕмӕ фыдӕй цы хъуса, сывӕллонӕн ӕнӕуый гӕнӕн нӕй. Дӕсгай сывӕллӕттӕ, ӕвдгай сывӕллӕттӕ чи хъомыл кодта, уыдон сӕ галиуӕрдӕм не здӕхтой, фӕлӕ сын хӕдзары алцыдӕр кусын кодтой. Йӕ бон кӕмӕн цы уыди, Темболи хохы быдыры хуызон нӕу, бирӕ куыстӕгтӕ дзы вӕййы, бирӕ. Мӕ сӕхиуымӕй алцӕмӕй дӕр цъылын райсын, уисой райсын, ууыл дӕр сӕ ахуыр кодтой. Мӕ хӕдзары уыди ӕцӕг, зӕгъгӕ, иронау фӕкӕнынц, ӕцӕг ирон ӕгъдау. Уыди дзы хорз фыдыфыд. Ма уый ӕнӕхъӕн Иристон Дыгуры комы дӕр уыди дзуапдӕттӕг зианы дӕр, цины дӕр. Хӕдзары та ӕцӕг ирон ӕгъдау куыд вӕййы, хистӕр ӕмӕ кӕстӕр кӕрӕдзимӕн цы гъдау дӕттын хъуамӕ цы гъдау дӕттой, уый уыди се хсӕн. Кӕстӕртӕ хистӕрӕн цы гъдау лӕвӕрдтой, стӕй сӕ хистӕртӕ цавӕр над фӕндагыл арӕзтой, уый алкӕддӕр уыди дыккаг загъд Некӕд никӕй бахъуыди хӕдзары бинонтӕй ахӕм. Стӕй кусгӕ куы кодтой, уӕддӕр ӕмхуызонӕй. Хистӕр цы загъта, уымӕй уӕлдай уӕлдай ныхасгӕнӕн дӕр нӕ уыди. Нӕ хӕдзар ӕз ахӕм дӕр ййӕфтон. Стӕй фехъуыстай, уый кӕнгӕ у куыст, уӕд ыл дыккаг хатт дӕр никуы загътам. Загъта куыст, мӕ йӕ бакуыстам. Хӕрын афон у, иумӕ ӕрбацыдыстӕм мӕ иумӕ бахордтам. Ахӕм ӕгъдау уыди. Искӕй искӕдӕм цӕуын хъуыди, бинонтӕ куыннӕ зыдтаиккой хабӕрттӕ, ахӕм бетмӕ нӕ цыди. Чи кӕдӕм цыди, уый алчидӕр сӕ кӕрӕдзийы хабӕрттӕ зыдтой. Сӕ фыд сын куыд загъта, нӕ фыд сын-иу куыд загъта, афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ чи федта, цард дӕр хуыздӕр уый ӕмбары, ӕмӕ хистӕры ныхас уымӕн у хӕзнайау хъахъхъӕнинаг. Арф мидисджын куырыхон ныхӕстӕ нын фӕдзырдта Олга, уый та сӕ кӕддӕр йӕ хистӕртӕй фехъуыста. Лӕг куы райгуыры, уӕд та мын Хуыцау цас рӕстӕг радта цӕрынмӕ, уыцы бонты хъуамӕ йӕ адӕмы разы къӕмдзӕстыг мацӕмӕй уа. Цӕмӕй кӕстӕртӕ хистӕртӕм хъусой, ӕфсӕрмы сӕ кӕной, уый тыххӕй сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ уой фӕзминаг, ӕгъдауджын, кадджын. Йӕ царды бонты хистӕр хъуамӕ йӕ сӕрмӕ худинаг макуы рхӕсса, сайгӕ ӕмӕ давгӕ ма кӕна, мӕнг ӕмӕ гӕды ныхас ма дзура. Ирон лӕг хъуамӕ кадыл мӕлӕг уа. Уазӕг хизгӕйӕ нӕ фӕкӕны, фӕлӕ йӕм уазӕг ӕрбацыди виппайды, уӕд дӕхи макуы балӕкъун кӕнӕ, цыма йӕм ӕнхъӕлмӕ кастӕ, дӕхи афтӕ бавдис. Уыди ахӕмтӕ, уазӕгуаты уыдтӕн, мӕ, дам, мӕ йе рфджытӕй фӕнадта, уый фӕстӕ, дам, мын фынг ӕрывӕрдта. Мӕ ма, дам, мӕ уый тынг ӕхсызгон хъуыди. Де рфыгӕй мӕ куы фӕнадтай, уӕд ма мын хӕрын куыд кӕны? Уымӕй уый ӕмбарын кӕны, мӕ ӕгъдау дӕттын нӕ базыдта фысым. Хӕдзармӕ уазӕг ӕрбацыди, уӕд ын хъуамӕ дӕттай зӕрдӕрухсӕй ӕгас цу. Дӕ бон цы уа, дӕ цӕхх, дӕ кӕрдзын, уый йын ӕцӕг зӕрдӕй ратт. Чындз ӕрцыди, уӕд ын хъуамӕ хистӕр хӕдзары хистӕрмӕ цалдӕр боны дӕр йӕхи ма бавдиса. Стӕй дзургӕ дӕр нӕ кодта. Ӕнӕ дзӕбӕх адӕм бамбырдгӕнгӕ иунӕгӕй йӕ исдзурын кӕнон, афтӕ дӕр нӕ уыди. Сыхбӕстӕ ӕрӕмбырд кодтой, мӕ чындз ӕрбахуыдтой, мӕ хъуамӕ йӕ хицаумӕ, йе фсинмӕ дзурын райдайа. Лӕппу дӕр афтӕ. Лӕппу хъуамӕ ус куы рхаста, уӕд цалынмӕ ныхасмӕ ӕгъдау рахастаид, уӕдмӕ йӕхи дӕр не вдыста. Ус куы рхаста, лӕппу гъеуӕд. Мӕ уӕд-иу ӕгъдау скодта хӕдзары ӕфсин, мӕ ныхасмӕ рахастой фынг, ирон фынгыл цы рывӕрын фӕхъӕуы, уый ӕрывӕрдтой, хъӕубӕсты адӕм хистӕртӕ ӕрӕмбырд сты, мӕ дыууӕ ус чи рхаста, уый уырдыгыстӕг йӕхӕдӕг ӕрлӕууыди, ма сын уый радта нуазӕнтӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уже хъӕуы зӕрӕдтӕм дӕр йӕхи ӕвдисын байдыдта. Стӕй фынг куы фӕци, уӕд-иу загътой, хер та ацу, хуынӕм равӕрдтой ма цу, нанайыл дӕр, дам, дӕхи бафӕдзӕхс. Афтӕ-иу дзырдтой. Алы ирон лӕгӕн дӕр фыдӕлтӕй баззад Хуыцау ӕмӕ йе сконд зӕдтӕм кувын, хохӕй-быдырӕй ахӕм хъӕу нӕ разындзӕн, сӕ кадджын ном сын ирон адӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ кӕм нӕ арынц. Рагон Задӕлесчы цӕрджытӕн дӕр ис ахӕм цытджын дзуӕрттӕ. Хъӕуы бакомкоммӕ бӕрзонд айнӕг къӕдзӕхы фахсыл ис сӕ рагон кадджын дзуар лӕгӕт Дигорийы зӕд. Задӕлескы Нанайы кувӕндон музейы руаджы та ацы чысыл хъӕуы ном зындгонд у абон ӕгас Ирыстоны. Ис ма дзы Хуыцауы дзуар ӕмӕ Базиты мыггаджы куывддон бынат Удфидары дзуар. Абон дӕр ардыгӕй алидзгӕ мыггӕгтӕ ӕмӕ хъӕубӕстӕ ӕрвылаз сыл сӕхи фӕдзӕхсынц. Алы дзуарӕн дӕр ис фӕйнӕ фӕткӕйы. Хер ис ахӕм дзуӕрттӕ, уыди, ныр ис, нӕ уый нӕ зонын, фӕлӕ йӕм дзабыртимӕ бацӕуӕн нӕ уыди. Ӕртӕ сыгъдӕг чъири, стӕй куывдмӕ цы чъиритӕ кодтой, уыдон цалынмӕ сфыхтысты, уӕдмӕ дзургӕ дӕр нӕ кодта. Хъуамӕ сыгъдӕгӕй бацӕуа мӕ ӕртӕ чъирийы ныхасгӕнӕн нӕ уыди. Аходӕн дӕр нӕй, ныхасгӕнӕн дӕр нӕй. Цалынмӕ скувой, уӕдмӕ саходӕн куывды номыл кӕй кӕнай дзуары номыл, уымӕн саходӕн дӕр нӕй. Хуыцау кувынӕй не фсӕды. Уӕлгайӕн йӕ бирӕ мысинӕгты хсӕн хицӕн бынат ахсынц йӕ фыды фыдыфсымӕр Саулохӕй цы бирӕ таурӕгътӕ фехъуыста, уыдон. Саулох фӕцардис, чи зӕгъы, 137 азы, чи та 150 азӕй фылдӕр. Йӕ байзӕддӕгтӕй бирӕтӕ хъуыстой йӕ таурӕгътӕм, фӕлӕ уыдоны хсӕн тӕккӕ зӕрдӕргъӕвддӕр ӕвӕццӕгӕн разынд Уӕлга, ӕви йын Хуыцауӕй дзырд уыд, цӕмӕй ма бауагътаид фесафын уыцы рагон хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ йӕ зӕрдыл фидар бадардтаид. Афтӕмӕй йӕ чиныджы бӕстон фыст ӕрцыд мыггаджы равзӕрд ӕмӕ йе ппӕт къабӕзты цардвӕндаг. Таурӕгътӕм гӕсгӕ, Базитӕ равзӕрдысты Дыгургоммӕ, Туалгомы Нарӕй цы лӕг ӕрбафтыд, уымӕй. Йӕ ном хуынди Логонты Айгабег. Айгабег фыццаг ӕрцард Дыгургомы Нары хъӕуы. Уым ын рантыст цыппар фырты: Бази, Сабан, Зӕгӕл ӕмӕ Хъамбол. Фӕстӕдӕр Зӕгӕл афтыд Гӕлиатмӕ, Хъамбол ӕмӕ Сабан баззадысты цӕргӕ Нары. Бази та балыгъдис Задӕлескмӕ ӕмӕ йын уым райгуырд фырт Басил. Басилӕн фырт Созо, Созойӕн Лало, Лалойӕн ӕртӕ фырты Гӕуис, Саулох ӕмӕ Инал. Иналы фырттӕй иу Хамӕзайы цоты кӕстӕр у Уӕлга, Базиты мыггаджы абоны буц хистӕр. Саулох цыдӕриддӕр дзырдта, афтид Дыгуры тыххӕй нӕ зыдта, фӕлӕ ма Кавказы цыдӕр адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны хабӕрттӕ дӕр зыдта. Уымӕн ӕмӕ уыди ӕцӕг бӕхбадӕг лӕг. Мӕ бӕхыл-иу ацыди мӕ алкӕм дӕр уыди зонгӕтӕ. Мӕ таурӕгътӕ бирӕ. Саулохы тыххӕй радзурдзынӕн мӕхӕдӕг кӕй фехъуыстон, сӕхи бинонтӕй ахӕм. Уыди ахӕм лӕг, мӕ йын Кӕсӕджы уыди тынг бирӕ лымӕнтӕ, сӕ паддзах дӕр уыди йӕ друг. Мӕ фысым дӕр уымӕ-иу кодта. Мӕ йӕм иу хатт бацыди ӕхсӕвиуат бакӕнынмӕ. Мӕ райсомӕй куы рацыдысты, уӕд йӕ фос рауагъта хицау. Мӕ дзы бӕхтӕ кӕцӕй рацыдысты, уырдыгӕй иу бӕх йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мӕ загъта, ацы бӕхтӕ мын ницӕуыл рауӕй кӕндзынӕ, ратдзынӕ, зӕгъгӕ. Мӕ мадӕн дӕ уый тыххӕй ногӕй райгуырын хъӕуы. Ма ницыуал сдзырдта. Мӕ йын афтӕ, уӕд, дам, дын ӕй куы радавон, та, уымӕ ма, дам, дӕ ногӕй райгуырын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ну, фесты. Ӕхсӕв куы ныххуыссыдысты, уӕд уый фестади, бӕх раласта, хохмӕ ӕрбамидӕг. Йӕхӕдӕг дыууӕ фысы аргӕвста мӕ сӕ хурдзыны сӕвӕрдта. Мӕ афтӕмӕй рацыди фӕстӕмӕ. Йӕ дуармӕ ӕлдарӕн уыди дыууӕ бирӕгъы хуызон куыдзы. Мӕ сын фӕйнӕ фысы февӕрдта, уыдон уыдоныл фесты, уый та фӕмидӕг и мӕ бӕх раласта. Мӕ йӕ ӕрбахӕццӕ кодта Задӕлескмӕ. Ӕхӕдӕг фӕстӕмӕ ацыди, мӕ йӕ хуыссӕн ӕрбахуыссыди. Сӕумӕй хицау бӕхтӕ рауагъта мӕ бӕхуылмӕ. Мӕ йӕм сразу бацыди, Саулох бӕхты куы адавтай. Ӕмӕ йӕ мӕ сынтӕджы бамбӕхстон, кӕмӕй радавт, дӕуӕй йеддӕмӕ, дам, ничи уыди, мӕнмӕ цъил ӕрбатӕхӕн дӕр нӕй. Мӕйнот басасти. Мӕ уый фӕстӕ уӕд балымӕн сты, Саулох сын куывд скодта Задӕлескы, уыцы лдар дӕр ӕрбацыди, мӕ йын бӕх баззади. Нӕхи уымӕй таурӕгъы диссагдӕр мӕм мӕхимӕ ницы фӕкасти. Будайты Базиты Олга Задӕлесчы хъӕуы ӕмӕ Базиты мыггаджы хистӕр абон хъуамӕ сӕрыстырӕй кӕса йӕ азты бӕрзӕндӕй. Фыццаджыдӕр уымӕн, ӕмӕ уый дӕлӕмӕ не руагъта йӕ намысджын ӕмӕ хӕрзӕгъдау фыдӕлты фарн. Олга у кадджын ӕмӕ уӕздан хистӕр, кӕстӕртӕн зондамонӕг, ирон ӕгъдауыл сӕ ахуыр кӕнӕг. Фыдӕлты фарн та кӕй зӕрдӕйы ахъары, уыцы адӕймаг ацы дунемӕ акӕсы бынтон ӕндӕр цӕстӕй ӕмӕ ӕндӕр хуызы, бирӕ зӕрдиагдӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕрӕй фӕархайы балӕггад кӕнын йӕ рагон, фӕрнӕйдзаг фыдӕлты уӕзӕгӕн, Ирыстоны табуйаг хӕххон бӕстӕйӕн. Нӕ фӕсивӕд ӕнӕнизӕй, ӕнӕрынӕй, ӕнӕ топпы хъӕрӕй куыд схъомыл уой, стӕй нӕ дуне сабыр куыд уа, кӕрӕдзи куыд бауарзой адӕм, кӕрӕдзи рагон адӕм куыд уарзтой, афтӕ куы бауарзиккой. Алчидӕр хиуыл кусы, нӕ ирондзинад фидарӕй-фидардӕр куы кӕнид, зӕгъгӕ.